tithandwa kakhulu bangcwele sesifike kulesigaba lesi la khona sitawuthi gozololo sithobise eh emadolo sithobise eh, eh konke lokunye eh sike silalele livi laNkuluNkulu sive ukuthi uNkulunkulu uthini etimpilweni tethu ngoba uNkulunkulu uyakhuluma kumnandzi ke kulalela umuntu lophethe impilo yakho umuve akhulumisana nayo ngaleyo ndlela lakhuluma ngayo and ke i just want to assure you funa ukukunika isiqiniseko mntwana kaNkuluNkulu ukuthi usalalela kukhona lokuningi la ukhona utokuva khona ukuthi hey uNkulunkulu maye muhle uyalibona nje lelo hubo lithi open your ears vula emadlebe akho so ke akube khona lokwentako kulesikhathi lesi kwekuthi uNkulunkulu nangimine khuluma nami Nkosi asithandaze sithandaza egameni laNkulunkulu uyise nendvodzana namoya oyingcwele amen uNkulunkulu mnikati wemandla onke muphi wako konke lokuhle sisondela kuwe Nkosi nakule ntsambama yanamuhla siyakubonga uNkulunkulu ngako konke lokuhle losendele kona siyalubonga luthando lwakho Nkosi lolungafiphali luthando lwakho Nkosi lolusha njalo loluhlala njalo Nkosi lulukhanyi lulukhanyiso lwethu nomaphi lapho Nkosi sikhona khona uyasikhanyisela usenda sikubone usenda uNkulunkulu si-enjoye your presence oh God amongst us and within us kulo mzuzu ke Nkosi sesiyatithandazela Nkosi sidinikela kuwe Nkosi kokuthi livi lakho lisatofundwa tindlebe tethu Nkosi ativuleke tinhlitiyo tethu Nkosi tilambe tome babe wethu lona mandla tifune wena wedwa simakathe sihambele Nkosi hambela Nkosi bantu bakho labasetimeni labahamba hamba Nkosi banemibuto lapho bakhona khona sithi Nkosi sivelele sisafunda Nkosi lelivi lakho akube ngilo Nkosi leli tawuvula imisebe yakomoya kukhanye kukhanya kwakho Nkosi lokuqosha bumnyama kulethe imfudumalo egameni elihle lenkosi yethu lenguJesu Kristu yena okhona kusamanje naphakade amen asithi hlole sivume emaphutha ethu Nkulunkulu somandla Baba wethu losezulwini, siyathi thoba siyavuma ukuthi sonile kuwe, kuliqala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu sithethelele konke lesekwencile usende sikhonte ngekhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe uNkulunkulu somandla sawukela usithelele tono tethu sigcine ekuphileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu amen sitawuvele bazalwane siqabele phambili siyongena emahubeni lamiselwe lelanga lalamuhla le kungemahubo 55 emahubo 55 emahubo 55 ngemahubo alenkonzo yanamhlanje nasihlwa ngemahubo 5 5 55 Hawu uNkulunkulu beka indlebe ulalele umthandazo wami ungakufulatheli kunxusa kwami nginake ungiphendvule imicabango yami iyangihlupha sengidzimate ngakhathateka ngenxa yekuva tinsongo tetitsa nencindzetelo yalababi ngobe bangilethele kukhatsateka tingiletsele kuhlupheka lokunyenti tiyangitfukutselela tingibambe tingibambele emagqubu inhlitiyo yami iyathuthumela ngekhatsi kwami sengiseluvalweni lwekufa ngiphetfwe kwesaba nekuthuthumela, neluvalo selungicedze emandla. Ngase ngithi, Kube mane nginetimphiko njengelituba, ngabe ngindizela le khashane ngiyewuhlala ekuphumuleni. Yebo, bengitawubaleka ngiye khashane ngiyewuhlala ehlane. Ngabe ngiphutfuma endzaweni yami yekuphepha, ngibe khashane nemoya nesivunguvungu. Hawu! Simakadze, chitsa lusongo lwabo, uphambanise inkulumo yabo, ngobe ngibona umbango nekuphikisana kuleli dolobha. Leli dolobha kulitungeleta imini nebusuku, kuhambahambe etikwetindvonga talo, bubi nelusizi kubusa ekhatsi kwalo. Umonakalo ungekhatsi kwalo, incindzetelo nebucili akusuki etinkundleni enkundleni yalo. Akusiyo akusiso sitha sami lesingikalajelako ngobe kube bekungiso bengingasibeketelela. Akusuye longitondzako longibangisako ngobe kube bekunguye bengitambhaqela kodwa nguwe ntsanga yetfu lesasishuqa nawe nalongumngani umngani wami sasihlalisana kamnandzi nawe sasihamba nawe nesiqumbi nasiya endlini yaNkulunkulu titsa tami atitunywe kufa tiye endzaweni yalabafile tisaphila ngobe bubi busemakhaya nasetinhlitiyweni tato kodwa mina ngikhala kuNkulunkulu Simakadze uyawungisindisa kusihlwa nasekuseni nasemini ngiyatikhalela ngibubule kuye bese uyaliva livi lami uyawungihlenga anginike kuthula angivikele kulempi lengibhekene nayo nome babanyenti labalwa nami uNkulunkulu utawungiva angiphindise angiphindzisele kubo yena lokhona phakadze labantu abaphendvuki abamesabi ngisho naNkulunkulu lo mngane ndzini sewaqabana nebangani bakhe waphula sivumelwane sakhe inkulumo yakhe ishelelisa kwelibhotela nokho inhlitiyo yakhe ifukamele impi emavi akhe athambe kwenqa emafutha nokho atinkemba leti letilindzele kugwaza lahlela imithwalo yakho kuSimakadze yena uyawukusimisa angeke avume phakadze naphakadze kutsi lolungile wakhe atanyatanyiswe wena Simakadze nguwe lowaba lo yawubajikijela phansi emgodzini wekufa bantfu bengati nenkohliso bangeke baphile ngisho nengcenye yempilo yabo kodwa mina ngiyawukwetsembela kuwe akudvunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini amen sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni elidala sibhaliwe encwadini ya-Exodus chapter 15 verse 1 to 21 Mose nemaIsrayeli bahlabela kuSimakadze nansi ingoma bathi Ngiyawuhlabela kuSimakadze ngobe uphakanyiswe kakhulu lihhashi nemgibeli walo ukujikijele elwandle. Simakadze uyingoma yami nemandla ami yena sewuyinsindiso yami. Nguye lo nguNkulunkulu wami ngiyawumdvumisa yena yena unguNkulunkulu wabobabe mkhulu ngiyawudvumisa. Dvumisa bukhulu bakhe, ngiyawumdvumisa bukhulu bakhe. Simakadze ngumnikati wempi, wempi nguSimakadze libito lakhe. Tinqola tempi taFaro nemabutfo akhe ukujikijele ekhatsi elwandle. Tiphatsimandla takhe letikhetsiwe utiphonse elwandle lolubovu. Emanti elwandle abasibekela, baqwila bashona phansi njengelitshe. Sandla sakho sangasekudla Simakadze siphakeme siphakeme ngemandla. Sandla sakho sangasekudla Simakadze sipitshite sitha sasibulala. Excuse me. Ngekuphakama kwemandla akho ubacitsile labamelene nawe. Intfukutselo yakho levutsako uyitfululele kubo yabalumeka njengetibi. Ngekufutsa kwemakhala akho emanti elwandle acwabelana ndzawonye. Yebo, ema aba tindvonga, kujula kwelwandle kwacina njengemgwaqo. Sitsa satsi, Ngitawubaxosha ngize ngibakhandze, ngiyawutehlukanisela ngaloko lengikuhle kubo, ngititike ngako. Ngitawukhipha inkemba yami ngibabhubhise. Kodwa wena Simakadze uphefumule kwaba kanye. Lwandle lwabaminta, baqwila, sinqane selitshe naligqumukela naligqumukela emantini lanemandla. Ngubani lonjengawe, Simakadze, emkhatsini wabo bonke bonkulunkulu? Ngubani lofanana nawe ngebungcwele bakho lobumangalisako? Ngubani lonebukhosi lobesabekako ente imimangaliso nemisebenti yemandla njengawe. Welule welule sandla sakho sangasekudla umhlaba wabami wabaminta sive sakho losisindisile uyawusihola nje uyawusihola ngemusa yebo uyawusiqondisa ngemandla akho usijikise usimikise mhm, usimikise endzaweni yakho lengcwele tive nativa loko tiyawuthuthumela ngekwesaba emaFilisti ayawufikelwa luvalo tikhulu taka-Edomu tiyawukwesaba Tiqhwaga takaMowabi tithuthumele, takhamiti taseKhenani tiphele emandla. Behlelwe kuthuthumela neluvalo ngenxa yemandla emkhono wakho. Bayawu Thomeka bangayinyakati nakancane kuze kwendlule sive sakho yebo kuze kwendlule sive sakho lowasithenga ebugqilini Simakadze uyawubangenisa ubahlanyele entsabeni yakho indzawo leyakhethwa nguwe Simakadze kutsi ibe likhaya lakho Indzawo lengcwele Simakadze lo lowayakha ngetandla takho. Simakadze uyawubuye uyawubusa phakadze naphakadze. Emahhashi aFaro netinqola takhe temphi kanye nebagibeli bakhe. Bakhe bemahhashi batseleka ekhatsi elwandle. Simakadze wase uyawayekelela emanti, abuye abuyela etikwabo abasibekela. Kodvwa ema-Israyeli ewela lwandle ahamba emhlabatsini lowomile. Miriyamu umprofethikati labe ngudzadze wabo Aaron watsatsa umtjingo wawudlala ahlabela. Bonke labasikati baphuma bamlandzela nabo baphethe tingubhu bagidza. Miriam wahlabelela watsi wabahlabelela watsi hlabelani kuSimakadze ngobe uphakanyiswe kakhulu lihhashi nemgibelo walo ukujikijele elwandle. Siphela lapha sifundo sekuqala sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yemvangeli Johane sahluko 17 sicala kufunda kuverse 12 kuya ku-19. Ngisesenabo ngabalondvolota egameni lakho lowangipha lona ngabalondvolota kwabate ngisho namunye emkhatsini wabo lowalahleka ngaphandle kwalowo labesafanele kulahlwa kuze kugcwaliseke imibhalo kodwa manje sengitakuwe Letinto ngitikhuluma ngiselapha emhlabeni, khona batewuba nekutfokota lokuphelele etinhlitiyweni tabo. Ngibanikile livi lakho, live labatondza, ngobe bangesibo belapha emhlabeni, khona batewuba nekutfokota. Ngitinikela kuwe ngenxa yabo, kuze nabo futhi babe bakho ngeliqiniso. Siphela lapha sifundo eh sesibili. Eh sitawuthi pause bazalwane kancane singene eh endzimeni.